La farandole des mots. Les mots se suivent, se poursuivent. Les mots dansent, s'agitent, remuent, trépignent. Les mots s'impatientent. Les mots s'égaillent. Les mots se cachent. Les mots se dérobent. Les mots font semblant. Les mots se coursent, se cherchent, se trouvent, et puis se dispersent, et puis se retrouvent. Les mots ont rendez-vous avec d'autres mots pour une petite escapade dans le domaine des rêves nébuleux. Les mots construisent des châteaux de sable. Elles s'amusent avec la marée. Ils jouent à édifier du provisoire. Les mots aiment le provisoire. Ils aiment passer d'un état à un autre. Un mot pour une émotion passagère. Un mot pour une pensée à la dérober comme ça. Un mot qui surgit de nulle part pour briller, s'illustrer le temps d'une fugace impression. Les mots jalonnent des routes, construisent des paysages familiers. Les mots jouent à domestiquer l'inconnu, l'innommable. Ils ont un mot pour tout, rien n'échappe aux mots. Le monde est rempli de mots. Des mots, des sons. Tous les sons du monde, tous les mots du monde. Pour apprivoiser la réalité. Se l'approprier, l'administrer, la contrôler, la réguler. Les mots des fous, les mots des biens raisonnables, des biens équilibrés, les mots défaillants, ainsi à certains moments, les mots vagabondent, ils vont à leur gré, ils nous échappent.
Je cherche mes mots. J'ai oublié ce mot. J'ai emprunté ce mot. Les mots sont nos maîtres, sont nos sens, sont les mots point de connaissance, point de transmission, point de déclaration, point de discours, point d'intronisation, point de cérémonie, point de majesté. Un mot qui fait les rois, un mot pour les défaire, un mot pour émettre, un mot pour démettre, un mot pour installer, un mot pour désinstaller. La farandole des mots, et vas-y que je danse, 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 les mots dansent. Ils dansent devant moi, derrière moi, drôle de danse, avec un pas d'un côté, un pas de l'autre, une danse parfois chancelante, parfois hésitante, et quelquefois une danse bien gracieuse, quand je trouve mes mots, comme je le sens, quand les mots viennent naturellement, quand ils ne jouent pas les capricieux, les absents ou les oublieux. Des mots à moi, des mots à toi, des mots de tous les âges, des mots de tous les instants. J'ai créé un mot pour dire, pour parler à toi, pour te dire que tu tiens une place particulière dans le cours de ma vie. J'ai ce mot pour toi, uniquement pour toi, et je ne le dirai point à personne d'autre. Les mots secrets que je garde au fond de moi, ces mots qui sommeillent, ces mots qui attendent, ces mots qui s'ennuient, ces mots qui désespèrent, ces mots qui meurent, qui agonisent, à force d'être remisés tous les jours, tous les instants. J'ai tant remisé de mots, je les ai cachés, refoulés. Des mots qu'on dit, puis qu'on se... Et puis qu'on se réabsorbe. Il y a des mots que nous réabsorbons, que nous réingurgitons, parce qu'il n'était pas le moment de leur dire, de les dire, parce que ce sont des moments, des mots qui sont venus trop tôt ou trop tard, ou alors des mots trop précieux pour être dits avec banalité. Certains mots méritent beaucoup de considération. Ils ne doivent être point galvaudés.
Point exploité sans raison. Ces mots-là s'émoussent, perdent de leur acuité, de leur force. Aujourd'hui, j'ai un mot qui s'impose à moi, demain ce sera un autre. Mais j'ai ce mot qui court devant mes yeux, ce mot qui est dans mon corps, partout. Il habite, partout il est chez lui, le mot de mort. Il y a de ces mots qui attendent leur heure. Ils ne sont point pressés et ils se rient de nous. Ils nous attendent. Point inquiets car ils connaissent la fin. Ils connaissent toutes les, toutes les parties point de parties perdues pour eux. Ils sont les derniers gagnants de ce duel perdu d'avance, de ce duel déséquilibré. Chaque instant est une petite mort, chaque instant ne fait glisser du côté du néant. Il y a des mots trop importants, trop imposants. Et voici que le petit enfant s'en sert par provocation, s'en sert comme ça à tort, juste pour narguer. Oui, moi, il y a des mots qu'un adulte prononce, mais avec réserve, parce qu'il connaît leur pouvoir, parce qu'il méconnaît leur force encore à son âge. Il y a des mots qui vont au-delà de nos vies, des mots qu'on ne prononcera jamais, parce qu'on n'osera jamais les prononcer, parce qu'ils sortiront jamais de notre bouche. Ces mots-là, ils sont au-delà, ils sont dans un espace inaccessible, dans une dimension improbable. Les mots, l'improbable, voyez-vous ce mot d'improbable, il recèle tellement de sens. Improbable, vous le prononcez, et puis ça y est, vous êtes dans un monde, vous ouvrez le monde de ce qui est inimaginable, ce qui est irréel, l'improbable, et ce qui ne peut être, l'improbable est ce qui doit demeurer dans la petite sphère de nos têtes. L'improbable est ce petit air qui nous dit il y a le rêve, il y a l'imagination, puis il y a
autre chose, contrariant, autre chose qui s'oppose à notre imagination, à nos rêves, qui n'en tiennent pas compte. Les rêves ne pèsent rien, ils n'ont aucun poids, ils n'ont aucune incidence, aucune présence. Ils ne sont que fugacité, de simples petits attouchements sur la surface de la probabilité. Ils ne font que la toucher, mais avec tellement peu de force qu'elle ne se rend même pas compte. La probabilité n'a aucune considération pour ce qui est juste une supposition, juste une forme de toucher, une forme de toucher improbable. La farandole des mots, ces mots que prononce une gorge avec un accent rocailleux, puis vous avez ce bruit de galets que la marée fait chanter, rocailleux, et puis vous avez ces mots dits avec presque pas de force, dits tellement doucement que ils ne sont plus que des volutes comme une volute de fumée, tellement léger. Des mots qui font, qui ne heurtent pas, des mots juste comme chuchotés, à peine audibles. Ces accents, ces langues, ces sons divers, multiples et pourtant les mêmes, car il y a la musique, puis il y a le chant. Nous suivons la musique, nous écoutons le chant, les paroles, les mots sont les paroles de cette musique qu'est notre gorge, cette musique nichée, cette musique que fabriquent nos cordes vocaux, nos cordes vocales, cette vocalité. L'air est le même, chacun joue de son instrument, chacun donne sa marque à l'air. Un utilise l'instrument des langues gutturales, un autre instrument de son plus arrondi, de son doux. C'est dans les mots que réside notre vérité, notre absence de vérité.
nos peurs, nos interrogations, toujours réinventées, toujours ressuscitées. C'est dans les mots que nichent nos histoires intimes, nos petites victoires et nos grandes défaites, nos misères, notre part de grandeur dans les mots. C'est par les mots et à travers les mots que nous ajoutons notre petite musique aux grandes orchestres, aux grandes à la grande formation que constitue toute l'humanité. Cet orchestre aux milliards d'instruments, cet instrument qui s'accorde pour jouer toujours le même morceau, la même partition, la même symphonie, la symphonie de l'être en transition, de l'être qui naît et qui s'en va, de l'être condamné, de l'être en sursis. Cette symphonie bien accordée, cette symphonie classique, la farandole des mots, la distribution des cartes, un mot pour toi, un mot pour te donner les clés du bonheur, un mot pour en priver d'autres. Les mots s'agitent, trépignent, ils ont besoin de continuer leur petite partie. Ce sont des mots en mouvement, des mots nomades, des mots insouciants. Il faut qu'ils dansent, il faut qu'ils crient, il faut qu'elles s'époumonent à dire combien ils sont puissants, combien il leur est indifférent quand on les approuve ou pas. Ils sont les mots et nous sommes juste des spectateurs. Nous leur empruntons parfois leur musique.
leur identité, leur image, leur réalité, pour nos représentations, et puis à la fin, nous rendons tous les mots que nous avons empruntés. Quand vient le temps de se taire, d'arrêter, de se mouvoir, quand on n'est plus capable d'utiliser les mots, alors les mots redeviennent complètement, absolument libres et libres de rejoindre la farandole des mots, des autres mots. C'est une farandole sans cesse visitée par des mots nouveaux. Certains restent en le cercle et d'autres s'en vont pour répondre à un appel. Mais tous finissent par revenir pour participer de cette danse sans fin. Et moi je finis. C'est laborieux. Le premier jet de la